Soul Calibur 6. Welcome to the stage of history retold. ¿Asobimashou? Watashi to issho ni takamarimashou? Hoeru na. Teido ga shireru zo. Battle 1. Fight! Yeah!
が。Welcome to the stage of history retold. Killick. Iza! 勝負! Damurashin! The tragic fall of the cherry blossom magnifies its beauty as with life. Sonata no go. Waga yu. Battle 1. Fight. Victory. Battle 2. Fight. Victory go. Battle 3. Fight. Victory goes to the last one standing. Battle! Fight! Shit! Cut! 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 Cut